dag ætlum við að nýta flugu sem er eftirlíking af toppflugu í klaki. Það er að segja að hún líkir eftir þegar toppflugan klekkst út á vass yfirborðinu. Það er hann Oliver Edwards sem hannaði þessa flugu upphaflega, en hann er hálf góðsagnakenndur í þessum fluguveiði og flugunýtingabransa öllu saman. En það var Hrafn Ágústsson, Kattisbróðir, sem benti mér upphaflega á þessa flugu. Þetta er þurrfluga og við notum þurrflugukrók frá Arex sem heitir F2F511. Þetta er fallegur krókur með beinu auga og það er að segja beygist ekki niður eins og er kannski hvað algengast í dag. Hver ástæðan er, og það er í rauninni hjá mér, að minnsta kosti er það bara vegna þess að mér finnst þessi krókur líta fallega út og þetta kemur vel út þegar að augað er svona beint, en kostur og gallar niðurbeygt eða beint eða upp. Það er bara nánast persónulegt mat. Við notum svartan þráð, hvaða svarti þráður sem er dugar. Byrjum að festa hann niður. Nú, við ætlum að líkja eftir hylkinu eða hýðinu sem toppflugan, skríður út úr. Og til þess að gera það þá nota ég svona plastræmu. Þetta er klippt út úr gömlum poka af kúluhausum, verið segja tungsten. Það má nota hvaða plast sem er, ég hef notað sellófan líka sem kemur gjarnan utan af blómvendum. Og í rauninni gildir reglan sú að það sem þú notar það. Festi plastið niður og eins og ég segi þá á plastið að líka eftir hylkinu eða hýðinu, hvað sem við viljum kalla það, sem flugan skríður út úr. Og það er dálítið magnað þegar maður er að veiða til dæmis í Elliðavatni og það er mikið klak í gangi. Það er oft alveg svakalegt magn af svona hylkjum í vatninu og maður tekur eftir því að maður skoðar yfirborðið aðeins. Nú, næsta efni sem við ætlum að nota er íkorni. Þetta er bara svartur íkorni frá SLF og af því að við erum að gera toppflugu þá reynum við að hafa búkinn eins grannan og við mögulega getum og setjum bara örlítið af dubbi á þráðinn rétt til þess að gera fluguna aðeins meira lifandi. Það má sjálfsagt sleppa dubbinu en mér finnst að gera mikið. Örlítið meira. Það er betra að setja lítið í einu og bæta við. Og svo einu sem ég nota. Svona. Nú, við látum plastið standa hérna aftur úr flugunni og restina af plastinu notum við til þess að vefja í vöf, þar að segja. Og þá er ágætt að nota svona fjaðurklemmu til þess að grípa í. Og plastið sem ég er að nota er að sjálfsögðu ekki ætlað til flugunýtinga. Þar af leiðandi er það frekar veikt. Svona gott að fara varlega. Og þessi vöf með að vera 2 vafningar eða 3. Sko. Þetta er klassískt. Þá reynum við bara aftur. Plasti gefur hansi skemmtilega áferð á búkinn þegar að flugan blotnar. Og þannig að mér finnst það ansi mikilvægt að hafa það utan búkinn. Við vinnum aðeins með
skottið hérna á eftir. Það er ekki alveg eins og það á að vera, en geymum það þangað til síðast. Nú, næsta efni sem við ætlum að nota er hið víðfræga CTC og í þessu tilfelli erum við ekki með heilarsfjaðrir, heldur svokallaðar Euler puffs. Ég kann ekki að skýra hver er munurinn, en útlitslega líta þær allt öðru sig út heldur en heilarfjaðrir. Þetta eru svona einhvern veginn stuttir hnoðrar til samanburðar. Hér er heil fjöður og hérna er það sem við ætlum að nota. Liturinn á þessu skiptir ekki alveg öllu máli og má nota í rauninni hvað sem er. Við hnýtum hnoðran eða CTC fjöðrina niður þannig að stilkurinn snýr upp. Það er kannski aðeins frábrugðið því sem við höfum átt að venjast. Geta í þessum hnýtingum að passa að segja að það er ekki með allt og grófar hendur, þá vill þetta allt saman festast. Svona, klippum restina burt. Ef við værum með svarta CTC fjöður, þá myndi ég jafnvel bara leyfa fönunum sem að eftir lifa hérna að vera. Gerir fluguna örlítið meira lifandi. Svona. Næst setjum við hana. Þetta er Grizzly hani og það er hægt að kaupa svona búta af hnakka í flestum veiðibúðum. Minnir að þessi sé frá Vapsi og það er svo sem ekki mikið úrval af fjöðrum að þessum bút sem maður getur notað í þessar minni flugur, en það er alltaf hérna neðst eru nokkrar og hér er ein slík og ég byrja á því að taka fanina sem eru neðst á fjörunni af. Þannig að stilkurinn sé sirka svona. Hnýta við. Sko, þessi fluga á að vera mjög fljót hnýtt og í eðli sínu er hún mjög einföld. En það eru svona nokkur atriði sem er ágætt að hafa í huga meðal annars að nota plastið, ekki sleppa því og þessa hanafjöður hér. Setjum örlítið döbb yfir stilkinn sem við nýtum niður. Svona. Svo tökum við fjaðurklemmun aftur, góðu. Það er freistandi að vefja allri fjöðrinni, en það er í sjálfu sér óþarfi því að það er einungis 1 eða 2 snúningar sem við þurfum að gera. Festum hérna niður. Reynum að klippa frá þess að klippa baðnetana líka. Það er lítið viðkvæmt þegar maður er að handleika þetta CTC. Og var ágætt að hnýta hnútinn
Þráðurinn sem ég er með sem sagt, hann er ekki ofinn sem að gera það verkum að ef að allur snúningurinn fer á honum þá vill hann trosna og vera dálítið leiðilegur. Við látum það ekkert á okkur fá. Eitt bragðið viðbót. Ástæðan fyrir ég að nota þennan penna, gamla penna hérna er einfaldlega svo að plássið til þess að gera endahnútinn er ekki mikið. Klippum frá. Nú, plastið, það er svolítið langt. Það er ágætt að klippa það þannig að það sé svona hér bil jafn langt og krókurinn sjálfur. Og það er síðustu. Svartur túspenni. Svona. Og ef að þetta fyrir tögunar á okkur hérna, fanirnar á CTC fjöðrunni sem eru rofnaðar frá, þá bara slítum herðaði burtu. Það er flott floti í þessari flug, hún flýtur alveg ofboðslega vel. Og það er ekki síst CTC-inu að þakka. Og jafnvægi, hún heldur góðu jafnvægi vegna þess að plastið er hérna. Þetta er frábær fluga og svolítið skemmtilega, eins og ég sagði, skemmtilega útlítandi, dálítið öðruvísi. En þá er toppfluga í klaki, klár og tilbúin í bóksið. Takk fyrir mig.